Ang orchids. Orchids. Yes, ang orchids. O ang lasang. Lasang sa Dondic. Parokyas Dondic, Our Lady of Lords. Our Lady of Lords. Yeah, lasang oh, lasang. Dili ni hugaw ha. Ayaw nyo limpyuhan eh. Ayaw pamutra. Oh, parang Parish Convent. Yes. Very nice. Sa una, kaning mga yuta diri, pula. Sa tanan. Karon, Umaw. karon tambok Nauli na. ang tabunok na. Pero na ini bisita diri nga sa to, pare nang bisita. Bisita siguro. Bisita. Ingon siya. Ingon siya, hugaw daw. Tanawan daw na to sa klase nga hugaw. Sagbot kayo. Pero di ni hugaw. Kinahanglan mausob na gyud ang mentality nga kana. Sagbot nga kana hugaw dili oy. Pagkaon na sa yuta. Oh, tra mo yung hulagway sa limpyo na palibot. Mo na tinuod nga palimpyo. Limpyo nga palibot. Hulagway sa limpyo og tinuod nga limpyo.